Jó ka Ayub, kapítulu 33, versíkulu 14, ita sei halo reflesaun kona-ba maneiras balu ne'ebé Na'i Maromak bele ko'alia ho ita. Nu'udar kristaun, nu'udar Maromak ninia oan, ita presiza hatene oinsá maka Maromak ko'alia ho ita. Balu iha ne'e Maromak ko'alia ho ita i parese ke ita la hatene ou ladún hatene. Entaun importante, irmaun doben sira, hatene oinsá ou maneiras saida, maneiras ne'ebé Na'i Maromak uza hodi ko'alia ho ita. Iha momentu ida-ne'e ha'u sei aprezenta ba kristaun doben sira maneiras balu de'it, com certeza iha maneiras barak liután. Tanba hanesan ita foin lee iha Ayub ka Jó, kapítulu 33, versíkulu 14, Maromak iha maneiras barak loos hodi ko'alia ho ita. Maromak Na'i. Entaun, Nia bele ko'alia ho ita ho maneiras oioin. I ha'u sei aprezenta maneiras balu de'it, ne'ebé koñesidu tebes iha kristaun sira-nia leet, maibé karik sei duvida, balu sei duvida, ou balu la hatene. Maneiras balu ne'ebé ha'u sei aprezenta ba kristaun sira maka ne'e. Maneiras ne'ebé primeiru maka Na'i Maromak ko'alia ho ita, maka liuhusi Na'i Maromak ninia liafuan. Iha Yesaya kapítulu 41, versíkulu 10, Bíblia dehan: Ha'u maka ó-nia Maromak, ha'u maka ajuda ó. Nune'e maneiras ne'ebé primeiru maka Na'i Maromak ko'alia ho ita, maka liuhusi Maromak ninia liafuan. Iha Mateus kapítulu 28, versíkulu 20, Bíblia dehan, maka Na'i Maromak sei hamutuk ho ita loron ba loron. Iha Mazmur 105, versíkulu 105 ou 105, ulang fali, Mazmur 119 ou 119, versíkulu 105, Bíblia dehan katak Na'i Maromak ninia liafuan hanesan ahi-oan ida ba ita, irmaun doben sira. Entaun, maneiras ne'ebé primeiru maka ita tenke hatene maka oinsá Na'i Maromak ko'alia ho ita maka liuhusi ninia liafuan. Lembra, irmaun doben sira, Maromak iha maneiras oioin hodi ko'alia ho ita. Maromak bele kria meius oioin hodi ko'alia ho ita-boot sira. Entaun, primeiru, hanesan ha'u dehan, ha'u sei aprezenta balu de'it ba kristaun sira, i balu sira ne'ebé koñesidu tebes. Primeiru, maka Na'i Maromak ninia liafuan. Segundu, maka Espíritu Santu ko'alia ho ita-nia konsiente. Maromak ko'alia ho ita. Iha buat balu ne'ebé irmaun sira hatene katak la presiza halo orasaun. Ezemplu ida. Karik ita-boot sira hanoin, pastór, ha'u bele bosok ka lae. La presiza pastór hatán, ou la presiza nein ema ida hatán, tanba ita-boot sira hatene ona resposta. Ita-boot sira iha ona resposta. Maka Na'i Maromak ko'alia ho ita-nia konsiente. Iha laran. Ne'ebé nia mai ida hatene. Ne'ebé nia mai ida haree saida maka ita ko'alia ho Na'i. Iha ne'e, iha laran, iha ita-nia kakutak laran, iha ita-nia konsiente. Maromak ko'alia ho ita-nia konsiénsia. Ha'u lee versíkulu ida. Iha Kisah Para Rasul, kapítulu 24, versíkulu 15, ou 16, Bíblia dehan, ha'u sempre buka iha ha'u-nia konsiénsia moos. Mazmur 51, versíkulu 10, Davi nia ko'alia, Na'i, ó koñese kle'an tebetebes ha'u-nia fuan. Na'i koñese ita. Na'i hatene ita. Na'i hatene saida maka ita-boot sira hanoin. Na'i hatene saida maka ita-boot sira sei hanoin. Nune'e Na'i Maromak ko'alia ho ita-nia konsiénsia. Molok hodi ita halo buat ruma, se ita atu hatene bele halo ka labele halo, Na'i fó ona resposta ba ita. Nia ko'alia ho ita, iha ita-nia konsiente. Ne'e mak importante ita-boot sira hatene katak wainhira ita iha fatin ruma, wainhira ita atu foti desizaun ruma, ita presiza hanesan dehan Na'i, ko'alia ho ha'u iha ha'u-nia konsiente. Iha ha'u-nia konsiénsia. Ko'alia ho ha'u iha ha'u-nia hanoin. Ita-boot sira bele hatene saida maka Na'i Maromak hakarak ba ita. Saida maka Maromak hakarak ko'alia ho ita. Iha ita-nia konsiente. Tuirmai, maneiras ida fali ne'ebé Na'i Maromak ko'alia ho ita. Balu iha ona esperiénsia kona-ba ida-ne'e. Balu la iha. Ko'alia kona-ba lian audivel. Lian audivel katak rona Maromak ninia lian. Balu iha ona esperiénsia. Balu rona ona Maromak nia lian. Balu rona ona Maromak ko'alia ho sira. Ita haree to'ok iha Primeira Samuel, kapítulu 3, versíkulu 9, Bíblia dehan katak wainhira Samuel sei ki'ik, Na'i Maromak ko'alia ho Samuel. I Samuel hatán, Na'i, ko'alia bá tanba ó-nia atan prontu atu rona. Bíblia mós ko'alia iha Números, kapítulu 12, versíkulu 6 no versíkulu 8, Bíblia dehan katak Na'i Maromak ko'alia ho Moisés, oin ba oin. Iha ezemplus barak iha Bíblia, ne'ebé Bíblia ko'alia katak Maromak atan sira rona. Sira rona Maromak ninia lian. Sira rona Maromak ko'alia ho sira. Ha'u la hatene se ita-boot sira iha ona esperiénsia kona-ba ida-ne'e. Ha'u partikulár, ha'u seidauk iha esperiénsia hodi rona kona-ba Maromak ninia lian. Maromak ko'alia ho ha'u ho maneira seluk ne'ebé ha'u sei aprezenta mós ba ita-boot sira. Maibé balu hetan ona priviléjiu hodi ko'alia, hodi rona Maromak ninia lian. Husu ba ó-nia maluk, ó rona ona ka lae Maromak nia lian? Ó rona Maromak nia lian, Maromak ko'alia ona ho ó? Tanba hanesan ha'u foin ko'alia, Maromak ko'alia ho ita ho maneiras oioin. I ha'u aprezenta balus de'it. Maromak ko'alia ho ita liuhusi ninia liafuan. Maromak ko'alia ho ita iha ita-nia konsiénsia. Maromak ko'alia ho ita liuhusi ninia lian, lian ne'ebé audivel. Ita rona Maromak ninia lian. Maromak mós bele ko'alia ho ita. Ida-ne'e dala barak ita hatene katak Maromak hakarak ko'alia ho ita liuhusi difikuldade sira. Ah, irmaun doben sira, dala barak Na'i Maromak permite, rona liafuan ida-ne'e. Dala barak Na'i Maromak permite ita hasoru ka enfrenta difikuldades, tanba Na'i Maromak hakarak ko'alia ho ita, ho ha'u. Iha pertama João kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan: Sira ne'ebé pertense ba Kristu Jesus, inimigu sira labele kona. Tanba saida? Tanba sira propriedade Kristu ninian. Nune'e, wainhira ha'u no ita-boot sira enfrenta difikuldade sira-ne'e, hatudu katak Na'i iha planus ruma, iha tujuan ruma. Se ita-boot sira haree iha Kisah Para Rasul, kapítulu 27 no 28. Wainhira apóstolu São Paulo iha komarka, sira hasai Paulo husi komarka, sira tau Paulo iha ró laran atu bá Roma. Bíblia dehan katak ró ne'ebé apóstolu Paulo iha, ró mout. Maibé apóstolu Paulo nia rona Maromak ko'alia ho nia, nia dehan: Paulo, keta preokupa, tanba ró ne'e sei mout, maibé nein ema ida sei mate. Depois mós ke sira, ró mout, sira konsege nani to'o iha tasi-ibun, wainhira sira to'o iha ne'ebá, apóstolu Paulo hanesan komesa prepara fatin ida hodi hanesan tau ahi, tanba sira-nia isin-lolon malirin. Sira hanesan bokon hela, i Bíblia dehan katak samea ida mai tata apóstolu Paulo. I sira ne'ebé pertense ba rai ne'ebá, sira dehan: Ema ne'e la to'o oras balu sei mate. I Bíblia dehan katak apóstolu Paulo la mate. Sira hakfodak, tanba akontesimentu sira-ne'e iha apóstolu Paulo nia moris, difikuldades ne'ebé apóstolu Paulo enfrenta, sira hotu iha rai ne'ebá simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór. Maromak bele ko'alia ho ita mós liuhusi difikuldades, liuhusi susar, liuhusi akontesimentu ruma, mezmu ke moruk, mezmu ke todan, maibé Na'i Maromak iha planus. Amen, igreja? Entaun, ita presiza hatene iha João kapítulu 16, versíkulu 33, Bíblia dehan: Iha mundu ita sei hasoru, ka ita sei enfrenta susar, difikuldades, problema, terus, moras, difikuldades oioin sei mosu mai. Buka kura iha ne'e. Balu enfrenta difikuldades tanba kria difikuldades. Tanba testemuñu, tanba hahalok, tanba ko'alia. Entaun, ema enfrenta difikuldades tanba ema provoka duni. Maibé wainhira ha'u ko'alia kona-ba difikuldade sira-ne'e, ha'u ko'alia kona-ba Na'i permite ita enfrenta difikuldades balu hodi ita rona Maromak ko'alia ho ita. Ha'u la hatene difikuldade saida ne'ebé ke ita-boot sira enfrenta. Nune'e hanoin ba difikuldades ne'ebé ita-boot sira enfrenta tanba saida, tanba ita kria, ou tanba Na'i Maromak hakarak ko'alia ho ita. Na'i ko'alia ho ita ho maneiras oioin. Na'i ko'alia ho ita liuhusi ninia liafuan. Na'i ko'alia iha ita-nia konsiénsia. Na'i Maromak mós bele ko'alia ho ita liuhusi lia audivel. Na'i Maromak mós bele ko'alia ho ita liuhusi difikuldades. Maibé no mós, Na'i Maromak bele ko'alia ho ita liuhusi milagres no prodíjius. Husu to'ok ba ó-nia maluk. Ó haree ona milagres ka lae? Ó haree ona milagres halo, Maromak halo liuhusi ita, liuhusi ema ruma? Ó hasoru ona, ó haree milagres ka lae? Dala barak Maromak permite mosu difikuldades ou moras, hodi liuhusi ita Maromak bele halo milagre. Amen ka lae? Ita haree to'ok iha Bíblia, Maromak nia liafuan iha Marcos kapítulu 5, versíkulu 41 ba oin, ko'alia kona-ba Jairo ninia oan. Jesus hatene katak Jairo ninia oan la iha. Jairo tanis. Jairo preokupa. I wainhira Jesus bá to'o iha Jairo ne'ebá ninia uma, Jesus dehan ba Jairo ne'ebá ninia oan: Talita kumi. Hamriik bá. Entaun, moras ne'e, ou difikuldades ida-ne'e, Maromak halo milagre. I wainhira Maromak halo milagre iha Jairo ninia oan, Jairo ninia família tomak hakfodak, tanba saida? Tanba mosu prodíjiu. Milagre ne'ebé boot liu bolu prodíjiu. Bíblia mós ko'alia iha João kapítulu 11. Wainhira Lázaro mate, liu loron haat. I Jesus, wainhira bá to'o iha Lázaro ninia aldeia, Lázaro ninia biin sira tanis hela. I Jesus husu, lori ha'u to'o iha Lázaro ne'ebá ninia rate. Sira hatete, Jesus, ne'e doos ona. Isin dodok ona. I Jesus dehan, lori bá, lori ha'u bá ne'ebá. Wainhira Jesus to'o iha ne'ebá, Jesus halo prodíjiu ida. Jesus dehan, Lázaro, sai mai liur. Wah, derrepente Lázaro komesa la'o, i sira hotu hakfodak. Tanba mosu milagre, tanba mosu prodíjiu. Igreja rona-lae hodi Jesus Kristu nia naran. Maromak halo milagre iha ita-nia moris. Maromak halo prodíjius iha ita-nia moris. Entaun, ida-ne'e hatudu katak Maromak mós ko'alia ho ita iha tempu ida-ne'e. Iha Mateus kapítulu 9, versíkulu 18, Bíblia dehan, iha feto ida ne'ebé moras, raan sai husi nia. I Bíblia dehan, tinan 12. Feto ne'e terus maka'as. I nia ko'alia ba ninia an rasik: Se pelumenus ha'u kona Jesus ninia hena, ou Jesus ninia hatais, ka Jesus ninia vestidu, ha'u sei hetan milagre. I Bíblia dehan katak feto ida-ne'e, nia haka'as an, nia husu lisensa tanba lubun boot, tanba diskriminasaun, maibé nia dehan, Maromak sei ko'alia ho ha'u. Entaun, wainhira nia kona iha Jesus nia hena, ou Jesus nia hatais, otomatis nia hetan milagre. Entaun, nia sente maka Maromak ko'alia ho nia mós. Nia sente maka Maromak ko'alia ho nia, tanba Maromak halo milagre iha ninia moris. Husu ba ó-nia kolega, ó-nia maluk. Ó hetan ona milagre ida-ne'e ka lae iha ó-nia moris? Maromak ko'alia ho ó liuhusi milagre ida, liuhusi akontesimentu furak iha ita-nia moris. Maromak ko'alia ho ita iha maneiras oioin. Liuhusi ninia liafuan. Liuhusi nia ko'alia iha ita-nia konsiénsia. Liuhusi iha lia audivel. Liuhusi difikuldades. Liuhusi milagres. I no mós liuhusi anjus. Anjus Maromak nian. Haree igreja, iha Kisah Para Rasul, kapítulu 27, versíkulu 23, 24. Hahalok Apóstolu sira-nian, kapítulu 27, versíkulu 23 no 24, lembra? Ha'u ko'alia kona-ba apóstolu São Paulo ne'ebé sai ró. Wainhira nia iha ró laran, derrepente, ró atu mout, anju Maromak nian mai hasoru Paulo, no ko'alia ba Paulo: Paulo, keta ta'uk. Irmãos, se Maromak permite ita-boot sira haree anju. Se ita-boot sira haree anju, saida? Keta ta'uk. Haree to'ok saida maka Bíblia ko'alia iha Mazmur 34. Mazmur 34, Bíblia dehan katak anjus Maromak nian hale'u, katak iha ita-nia sorin-sorin, ou hale'u iha sira-nia moris, ou iha ema sira-nia moris ne'ebé hamta'uk ba Maromak. Entaun, irmaun doben sira, wainhira ita bá fatin ruma, Maromak ninia anju sira sempre hamutuk ho ita. Amen ka lae? Amen ka lae? Wainhira ita halo viajen ba dook, wainhira ita sa'e bis, sa'e kareta, Maromak, haruka ita-nia anju sira hodi proteje ha'u, hodi livra ha'u hosi asidente. Hodi livra ha'u hosi buat aat. Entaun, derrepente ita atu hasoru difikuldades ruma, ou asidente ruma, Na'i ninia anju iha ne'ebá. Ami sempre halo orasaun, Maromak, wainhira ita-nia oan sira atu halo operasi ruma, ka sirurjia ruma, Maromak, Ita-Boot nia anju sira kaer doutór sira, sira-nia liman. Maromak ninia anju, katak Maromak nia prezensa hamutuk ho ita. Maromak ko'alia ho ita, igreja. Maromak mós bele ko'alia ho ita liuhusi mehi, vizaun, revelasaun. Rona? Mehi, vizaun, revelasaun. Mateus kapítulu 1, versíkulu 20, Bíblia dehan, wainhira José. Mateus kapítulu 1, versíkulu 20 ba oin, wainhira José rona katak Maria isin-rua, Bíblia dehan, José iha vontade hodi husik Maria. I saida maka akontese? Anju Maromak nian, ou nia toba, i nia iha mehi ida. Nia iha hanesan vizaun ida. Anju Maromak nian mosu ba nia no dehan: José, keta husik nia, José. Keta abandona nia, José. Tanba labarik ne'ebé iha nia mai husi Espíritu Santu. José, nia iha mehi ida. Nia iha vizaun ida. Iha Yesaya kapítulu 6, wainhira Isaías hetan vizaun ida, nia haree Maromak nia glória. Nia haree anju sira, i nia dehan: Koitadu, kasian, ha'u ema ida ne'ebé ibun-fo'er mós. Maromak ko'alia ho Isaías liuhusi vizaun. Maromak mós bele ko'alia ho kristaun sira. Maromak bele fó vizaun ba kristaun sira. Maromak bele revela buat ruma ba ita-boot sira. Maromak bele halo revelasaun ida ba ita-boot sira. Rona, Maromak bele ko'alia ho ita ho maneiras oin ba oin. Ha'u-nia kaben, ema ida ne'ebé ke Maromak sempre ko'alia ho mehi. I dadeer-saan wainhira nia hadeer, nia bolu ha'u, nia dehan: Amor, ha'u horikala ha'u mehi. I wainhira nia konta, irmaun, ha'u-nia ai sira komesa nakreda. Tanba wainhira nia mehi, pasti sei sai realidade. Ha'u dehan Maromak. I ha'u sempre halo orasaun, wainhira buat aat, ha'u repreende hodi Jesus nia naran. Ha'u repreende hodi Jesus nia naran. Maromak ko'alia. Karik ita-boot sira iha ona mehi, vizaun, ou revelasaun, ha'u la hatene. Maibé konserteza, ema iha ne'e iha ona esperiénsia. Entaun, se ita toba, se ita mehi, se Maromak revela ho ita, ba ita, se Maromak fó vizaun ba ita, hatudu Na'i hakarak ko'alia ho ita. Amen, igreja? Tuirmai, ikusliu. Ema. Maromak bele uza ema ka lae? Bele ka lae? Irmãos, Maromak bele uza ema hodi ko'alia ho ita. Kedua Timóteo, kapítulu 1, versíkulu 16. Bíblia dehan, apóstolu São Paulo iha komarka laran. Nia triste. Nia hanoin barak. Ema abandona nia. Ema despreza nia. Derrepente mosu ema ida. Derrepente mosu ema ida. Naran Onesíforo. Naran saida? Onesíforo. Entaun, alin sira ne'ebé kloos, karik hakarak tau imi-nia oan nia naran Onesíforo. Bíblia dehan katak ema ida-ne'e bá to'o iha apóstolu São Paulo i halo buat kómiku ba nia. I a Bíblia dehan katak apóstolu São Paulo hamnasa loos, kontente loos. Entaun, nia hatene, Maromak uza Onesíforo hodi halo Paulo haksolok. Tanba Paulo iha komarka laran. Paulo iha difikuldade sira laran. Karik Maromak uza ona ema ruma hodi abensoa ita, hodi lori buat ruma ba ita. Karik Maromak uza ema ruma hodi hanesan agradese buat ruma. Mateus kapítulu 8, versíkulu 13. Ko'alia kona-ba komandante ida. Komandante ida ne'ebé Bíblia dehan katak ninia atan moras. Moras todan. Entaun, komandante ida-ne'e, nia bá hasoru Jesus. Nia bá halo intersesaun. Jesus, ha'u iha funsionáriu ida. Ha'u iha ema ida ne'ebé servisu mai ha'u. Favór lai, kura nia. Favór lai, halo milagre iha ninia moris. Jesus, favór. Igreja, Maromak mós bele uza ema. Maromak bele uza ha'u. Maromak bele uza ita-nia viziñu, ita-nia kolega, ita-nia xefe, ita-nia mestre, ita-nia maluk. Maromak bele uza ema. Bíblia dehan katak Jesus hakfodak ho ema ne'e ninia fiar. Wainhira komandante ne'e fila fali ba ninia uma, Bíblia dehan katak funsionáriu komandante nian di'ak. Porsentu 100. Hetan kura lalais. Entaun, ha'u hakarak enkoraja igreja. Rona, igreja.